Israel iraburira miliyoni 1.5 y'abatuye amajyaruguru ya Gaza guhunga bitarenze amasaha 24. Ikaza kuri Nyanza Culture Impact TV gakondo yacu. Nge muri kumva inshimye Umuremyi irasubiza gati. Igisirikare cya Israel cyabwiye umuryango w'abibumbye ko buri muntu wese wo mu majyaruguru y'agace ka Wadi Gaza akwiye kwimukira mu majyepfo ya Gaza mu gihe kitarenze amasaha 24 ari imbere nk'uko bivugwa n'umuvugizi wa ONU. ONU ivuga ko ibi bireba abantu hafi miliyoni 1.5, ni ukuvuga hafi 1/2 cy'abaturage batuye Gaza. Ako gace karebwa no kwimuka karimo n'umujyi wa Gaza utuwe mu bucucike. Uko kuburira kwa Israel kwatanzwe mbere ya saa 6 z'ijoro ku isaha yo muri Gaza ni Yerusalemu. Mu itangazo ONU yagize iti: umuryango w'abibumbye ufata ko bidashoboka ko uko kugenda kubaho hatabayeho ingaruka mbi cyane ku baturage. Israel imaze iminsi yitegura kugaba igitero cyo ku butaka, ikusanya abasirikare, imbunda za ruturo n'ibifaru ku mupaka wa Gaza. Israel kandi ikomeje gukora ibitero by'indege kuri Gaza kuva kwa gatandatu bw'intagondwa za Hamas zivuye muri Gaza zagabaga igitero gitunguranye kuri Israel. Abantu bagera ku 1300 biciwe muri icyo gitero cya Hamas muri Israel cyo ku rwego rutari rwarigeze rubaho mbere, naho abantu 150 bashimuswe n'umutwe wa Hamas. Ibitero by'indege bya Israel byo kwihorera bimaze kwica abantu barenga 1400 muri Gaza nk'uko bivugwa n'abategetsi bo muri Minisiteri y'Ubuzima ya Palestine. Israel kandi yanafunze umupaka wa Gaza ubuza ko hinjizwa ibitoro n'ibiribwa. Mu itangazo ryayo univuga ko yinginze cyane ko iryo tegeko niba ryemejwe koko rikurwaho mu kwirinda igishobora gutuma ibyago bisanzwe biriho bihinduka amakuba. Abahuzabikorwa bo mu gisirikare cya Israel bari babwiye abakuriye amatsinda ya ONU muri Gaza ku bijyanye n'iryo tegeko ryo guhunga. Iryo tegeko rinareba abakozi bose bo muri ONU hamwe n'abihishe mu bigo bya ONU birimo nk'amashuri, ibigo nderabuzima n'amavuriro. Akanama k'umutekano ka ONU kari kitezweho gukora inama y'igitaraganya mu masaha ya nyuma ya saa 6 yo kuwa 13 z'ukwa 10 2023 mu nama nyungurabitekerezo yo mu muhezo. Amerika, Ubwongereza, Ubushinwa, Uburusiya n'Ubufaransa n'abanyamuryango bahoraho b'akanama k'umutekano ka ONU. Hagati aho, ambasaderi wa Israel muri ONU yashyigikiye itegeko ryo guhunga ryatanzwe n'igisirikare cy'icyo gihugu, avuga ko ibyatangajwe na ONU biteye isoni. Tubashimiye cyane gukomeza kubana na Nyanza Culture Impact TV gakondo yacu. Ye mwumvaga yari inshimye Umuremyi irasubiza gadi. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.